Май айының иң матур көндәренең береһендә апайыбыз, һеңлебез, бикәсебез, балдыгыбыз Гөлнәзирә Вахит кызы Байназарова үзенең матур юбилеен 50 яшен билдәләй. Туганыбыз Нукай авылында ишле гаиләлә туып үсеп, хәзерге көндә Бустыбай авылында тормыш көтә. Тырышлыгы, уңганлыгы, ябайлыгы менән авылдаштары алдында абруйга казанган туганыбыз. Алда төшкән тормыш хикәлтәләренә бирешмәй, әрһезлеге, тырышлыгы, сабырлыгы менән авырлыктарны еңеп сыгырга өлгәште. Яңгыз булуына карамастан, үз балаһына тогры дус та, кәңәшсе лә, хөйкемле әсәй дә булып калды. Улын исламын өйләндереп, ошо көндәрдә итәгатьле, ярдәмсыл кәрсәй булып ултыра. Эштән куркып тормай, кура тултырып эре мал асрай. Тәҙрә төптәрендә, баҡсаһында күҙҙең яуын алырлыҡ аллы-гөллө сәскәләр үҫтерә. Йыл һайын баҡсаһында емеш-еләк, йәшелсәләр уңып үҫә. Донъя мәшәҡәттәре менән генә сикләнмәй ул, ижтимағи эштәрҙә лә әүҙем ҡатнаша. Үҙ һайлау участогында ла һайлау комиссияһы рәйесе булып тора. Ауылдаштары, күрше-күләндәре менән матур итеп, ҡатнашып, юла тотоп йәшәй туғаныбыҙ. Алдағы көндәрҙә лә беҙҙе ҡыуандырып, ауырымай, һыҙланмай, һәр көндән бәрәкәт алып, шатлыҡтарға күмелеп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер итеүен теләйбеҙ апайыбыҙға, һеңлебеҙгә, бикәсебеҙгә, балдыҙыбыҙға. Ҡотло булһын тыуған көнөң, нурҙар сәсһен һәр саҡ йөҙөң, ҡайғы хәсрәт күрмәй бәхет менән үтһен һәр бер килер көнөң. Ҙур уңыштар юлдаш булһын, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тейҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге, ҡайнар теләктәр менән Әхмәровтар, Кәримовтар, Мәжитовтар, Мартыновтар ғаиләләре. Хөрмәтле Гөлнәзирә Вахит ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ тик изге хәбәрҙәр, бәхетле миҙгелдәр алып килһен. Йондоҙҙар бит һине ҡотлап емелдәшәләр бөгөн. Ҡояштан аҙылы йылмая бары тик һинең өсөн. Ҡотлай һине һандуғастар, белеп алғандар ҡайҙан. Зөһрә ҡыҙҙа ҡулын болғап, сәләм ебәрә айҙан. Ҡотлайбыҙ һине, ҡотлайбыҙ ғүмер байрамың менән. Бәхет, шатлыҡ һәм мөхәббәт оҙатып килһен гелән. Ҡотлайбыҙ һине, ҡотлайбыҙ ғүмер байрамың менән. Бәхет, шатлыҡ һәм мөхәббәт оҙатып килһен гелән. Иң изге теләктәребеҙ, йөрәктән сыҡҡан һүҙҙәр, һәм сәскәләр гөлләмәһе, һиңә төбәлгән күҙҙәр. Һиңә тыйып йырбыҙ яҙҙы, тыуған көнөңә егәм. Ҡабул итеп ал һин йырҙы, ысын йөрәктән биргән. Ҡотлайбыҙ һине, ҡотлайбыҙ ғүмер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт оҙатып килһен гелән. Ҡотлайбыҙ һине, ҡотлайбыҙ ғүмер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт оҙатып килһен гелән. Ҡотлайбыҙ һине, ҡотлайбыҙ